Къултӕ згъӕлынц, пъолтӕ ӕмбийынц, царӕй дон тӕдзы. Ахӕм уавӕры ис Мӕздӕджы районы Терская станицӕйы культурӕйы артдзӕст. Арӕзтад хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Кӕд дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕй, уӕддӕр сӕ куыст иу минутмӕ дӕр не нцайы. Ис дзы хъӕздыг библиотекӕ дӕр, цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Кӕд райдайдзысты, уый бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг. Ацы культурӕйы хӕдзар у советон дуджы ирд ӕвдисӕн. Бӕрзонд цартӕ, хуызджын къултӕ, йе ддаг фӕлгонц нывӕзт у алыхуызон егъау цӕджындзтӕй. Актон зал ӕртӕсӕдӕ бынатимӕ, фӕлӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ мынӕгдӕр кӕнынц, кӕддӕр цӕст цы бӕркадджын нывтӕ рӕвдыдтой, уыдон. Йӕ раздӕры скондӕй ныр ницуал баззад. Пырх кӕнынц къултӕ, ӕмбийынц пъолтӕ. В начале декабря Декабры райдайӕн нӕм уынынмӕ ӕрцыдысты зынгхъусӕнгӕнӕн службӕйы специалисттӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Бӕрӕг кодтой культурӕйы хӕдзары уавӕр, фӕлӕ домӕнтӕ нӕ сӕххӕст кодтам. Рейды архайджытӕм разынд фиппаинӕгтӕ, нӕй нӕм ацӕуынтӕ эвакуацийы рӕстӕг. Иууылдӕр сты ӕхгӕд, рудзгуытӕ дӕр афтӕ. Уӕлдай ӕвзӕр уавӕры ис культурӕйы хӕдзары цар, уый бынтон тасӕфтау. Арӕзтады сӕр рагӕй ӕрцыд заууатмӕ. Къӕвдаты рӕстӕг уынджы дӕр ӕмӕ мидӕгӕй дӕр иухуызон фӕуары. Мит дӕр уӕдӕ афтӕ. Уавӕры фӕстиуӕг къулты сӕрстытӕ згъӕлынц. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы уаты та сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕ уӕлӕдарӕс ивой, фӕлӕ куыд? Къултӕ згъӕлынц, уӕдӕ дзы рухс та ныр 10 азы дӕргъы нӕй. Культурӕйы хӕдзары дон дӕр нӕй, пъолтӕ расӕрфынӕн дӕр артдзӕсты кусджытӕ дон семӕ ӕрбахӕссынц. Хъармгӕнӕн уат, уый тыххӕй ам хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтой. Сыхаг скъолайы фӕрцы сӕм хъарм цӕуы. Арӕзтады уымӕладӕй тас у, культурӕйы хӕдзары цы чингуыты хӕзнадон ис, уымӕн дӕр. Ӕмткӕй райсгӕ чингуыты фонды ис 13 000 экземплярӕй фылдӕр. К сожалению, Хъыгагӕн, чингуытӕ кӕм вӕййынц, уым цар нӕ бӕззы, къӕвдайы дон дзы сымбырд вӕййы. Рахӕссӕм чингуытӕ уырдыгӕй дон ӕрӕмбырд кӕнӕм, бафснайӕм штукатуркӕйы згъӕлӕнтӕ. Архайӕм чингуыты бахъахъхъӕныныл. Кусджытӕ сӕхи хъаруйӕ хӕдзар сыгъдӕг кӕнынц, фӕлӕ уый фаг нӕу. Бӕстыхай хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Терский дом культуры у нас был по программе. Культурӕйы хӕдзар уыд федералон программӕйы пъланмӕ гӕсгӕ 2012 азы хыгъды. Фӕлӕ, хъыгагӕн, программӕйы бюджет кӕй фӕкъаддӕр, уымӕ гӕсгӕ йын йӕ цалцӕджы рӕстӕг аргъӕвтой 2023 азмӕ. Ӕмӕ кӕд сӕ куысты къуылымпытӕ ӕййафынц, уӕддӕр дзы цард иу уысммӕ дӕр не нцайы. Культурӕйы хӕдзары дӕр куыст цӕуы. Сывӕллӕттӕ дзы кафынц, быйынц, хуыйынц, музыкӕимӕ сты ӕмхиц. Терская станицӕйы цӕры 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй алчидӕр зӕрдӕ дары, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы раздӕр кӕй райдайдзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъараты Маринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.